him. I came across man, I mean to know when I bring flowers and a cherry tree. I feel her feeling upon my back as an undone path as I keep on rocking. But the big flowers and the witty way said, and then will you marry me? But I said no, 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 said no, no, you're not one for me. No, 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 said no, no, you're not one for me. When my heart on for me only the stars are good for the beer too. So I feel some God and I should've known where, forgive me even honey. So I sent to a place and we don't know when to bring black horse and a cherry tree. So I walk on by cause I see so happy and all I don't need a way to see. But I said no. You're not one for me. No, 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 say no, no. You're not one for me. No, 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 no. You're not one for me. No, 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 no. Alors là, tu peux lever les bras. Lève les bras, lève les bras. Les tapes dans les mains, ouais, c'est ça. Ah ouais, yeah. Même tous les timides de droite, alors vous pouvez lever les bras, taper dans les mains. Allez. Les timides de gauche aussi là-bas, qui font genre de pas m'entendre. Lève les bras, tape dans les mains, allez. Ah, c'est bon ça.
dans les groupes alternatifs comme ça, t'as vu? On va vous proposer on va vous proposer un groupe qui s'appelle un morceau d'un groupe qui s'appelle les VRP. Les VRP. Tu peux danser. Quand sa mère accoucha de Léo, c'était pour mourir aussitôt. Dans les décombres d'un bistrot, c'était la guerre. Il a grandi, on ne sait comment, en s'inventant plein de moments. Des prostituées, des sans argent, la vraie misère. Comme il avait de l'aisance, il n'était pas idiot. À son adolescence, il devint gigolo. Et dans le lit des femmes chics, il fit dans de ses dents. À vouloir trop de fric, on finit en prison. Dans la pénombre d'un cachot, on enferma le pauvre Léo. Avec des brigands, des salauds, c'était l'hiver. Paraît que t'étais un prostitué, lui fit un gars de sa chambre. Tu vas pouvoir nous réchauffer pour pas de manière. N'ayant plus le moral et voulant en finir, en nombre un journal nu, tu peux m'écrire. Mon petit dans ce lit-là, toi, tu es prisonnier. Si tu écris moi, je serai ta liberté. Il a fallu bien des années avant que Léo soit relâché. Mais un jour c'est terminé, on le libère. Il va pouvoir la rencontrer, celle qu'il appelle ma dulcinée. Il va couvrir de baisers, il fait le fier. Il croise sur le trottoir un cercueil de bois noir. Salut les hommes en pleurs et des revues de fleurs. Il arrive excité et frappe toutes les soufflées. Mais celle qu'il a aimée